One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. Ntelu dindiŋolu le bulu, ntelu minnu ye a loŋ ko n keta kuluubaloolu ti, ntelu minnu ye a loŋ ko n keta moo kuulonbaloolu ti, ntelu minnu ye a loŋ ko n keta moolu ti minnu ye a loŋ ko ŋa n faŋ warandi. Kuu maŋ soto meŋ be bo la n daa fo ka ɲiŋ neɲiri kunaŋ kunaŋ jaw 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 baa. Ka a fo, ka bankoo bee neni, moo kiliŋ na kuwo la, meŋ ye a loŋ ko a ye kuma fo i ma, i ye bankoo bee dinkendoolu bee neni. I ye bankoo alifaa kendoolu bee neni, i ye bankoo lansaari kendoolu bee neni, i ye banku diŋolu bee neni, moo kiliŋ na kuwo la. Muŋ ne ye a tinna n te a fo la? Niŋ meŋ te a fo la, i daa biti, ka dayanoo taa, i ye i daa soroŋ, i ye sii i la dulaa to. Bari ntelu be a fo la le bawo kuwo loŋ meŋ ye a loŋ ko n ɲanta le ŋa a address. Niŋ n maŋ a address, ŋa a moyi n maŋ a address, a kuu siifaa Mansa Tallaa be ntelu ɲininkaa la a la. Woto ali ŋa kuu kiliŋ muta. Bankoo janniŋ a bi taa ɲaato, tooɲaa le ɲanta sabati la n na bankoo kaŋ. Ŋa muru n na kuluuri foloo to, alifaalu ye n kuluu ɲaameŋ, alifaalu ye n naati ɲanto santo ɲaameŋ, alifaalu ye n na kuwolu tambindi ɲaadiŋ, i ye n karandi diinoo la ɲaameŋ, musilimiyaa ye n karandi diinoo la ɲaameŋ, ali ŋa muru wo siloo kaŋ. Wallahi, niŋ n muruta wo siloo kaŋ, n sulata feŋ feŋ diŋ na, Mansa Tallaa be a dii la n na. Bari i ye a je koleyaa jawoo meŋ be laariŋ kaŋ, masiiboo meŋ be laariŋ kaŋ, kuuraŋ jawolu mennu be siyaariŋ, a bee keta ntelu faŋo le kuwo to. ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Masiiba kuu doo bi jee, niŋ i ye a je ko a ye ali soto, ali buloolu ye kuu meŋ taamandi, waraŋ ali daalu ye kuu meŋ ke, wo le ye a tinna Mansa Tallaa ka wo naati ɲiŋ kamma la, junuboo doo bi jee, a si a bondi n kaŋ. Bari n maŋ muru Alkuraanoo kaŋ, n maŋ muru Mansa Tallaa kaŋ, n maŋ muru n na diinoo kaŋ, n maŋ muru n na kolco kendoolu kaŋ, kolco meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa tabaaraka wa taala a ye wo kolco ɲiŋ a ye a dagandi ntelu faŋolu ye. N ɲinata wo bee la. Wo le ye a tinna, ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Moo wo moo niŋ i ye i koo dii nte Mansa Tallaa la finkaŋo la, i ye i koo dii Alkuraanoo la, i ye i koo dii musilimiyaa la, i ye i koo dii diinoo la, فإن له معيشة ضنكا. A ko baluuri koloŋ, a ka wo le laa ite adamadiŋo kaŋ. Wo le be laariŋ ntelu kaŋ ɲiŋ waatoo. Bawo muŋ noŋ, n maŋ paree ka tooɲaa fo. Niŋ meŋ be tooɲaa fo la, i ye point, i ye kumandi too la, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na fe la. Niŋ meŋ be tooɲaa fo la, moolu buka lafi ite maarii la. Niŋ meŋ be tooɲaa fo la, i si a fo ko ite mu bankudiŋ kendoo le ti. Wallahi, i ye ke bankudiŋ kendoo ti, wo le fisaata maadaama i be tooɲaa fo la, i niŋ Mansa Tallaa teemoo ye diyaa, wo le fisaata i niŋ adamadiŋolu teemoo ye diyaa, i niŋ Mansa Tallaa teemoo ye kuyaa. N baadiŋ musilimoolu, moo wo moo niŋ keta moo ti meŋ ye a loŋ ko ite ka ɲiŋ kuma jawolu le fo, i ka neniri kuwolu le fo, i si a loŋ ko Mansa Tallaa meŋ ye a loŋ ko saŋo niŋ bankoo maariyo loŋ, a ka kamfaa wo kuwolu la. Aduŋ, meŋ ye a loŋ ko kuma kiliŋo meŋ ye a loŋ ko a kiliŋo doroŋ a kaaɲanta ɲiŋ kamma la, a ye i maarii la musilimoo la alaahira, i la alkiyaama, a ye a bee destroy, a ye a bee tiɲaa. Kuwolu be ɲaadii le, niŋ a ye a tara ite maarii keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko wo mu i la mankutoo le ti waraŋ a siyaata. N baadiŋ musilimoolu, ali ŋa a loŋ ka a fo ko musilimoo mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ lajima ite maarii kaŋ, أن المسلم غير ملزم بالكلام. A maŋ lajima ite maarii musilimoo kaŋ, ɲiŋ kamma la i ye diyaamoo siyandi kuwo bee to. Waraŋ feŋ wo feŋ diŋ niŋ i ye a je i be a fo la. Bal a waajibiyaata i maarii kaŋ ne, i la diyaamoo i ye a talaa kuwolu to mennu ye a loŋ ko hayira kuwolu loŋ, aniŋ ka dadaaroo ke, niŋ a ye a tara i te wo bee ke noo la, i ye i dee, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye i yaamari meŋ na, Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, a fanaŋ ye i yaamari meŋ na. Janniŋ i bi taa kumoo fo la meŋ ye a loŋ ko a be tooroo le siyandi la, a te nafaa soto la. Wo le ye a tinna Mansa Tallaa ye ɲiŋ daa le Alkuraanoo kono, wo le mu ɲiŋ ti a ko, لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. Hayira te moo jamaanoolu, moo jamaa, hayira te i la kulloo kuwolu to, i ka meŋ taamandi, hayira te i la kulloo kuwolu ɲiŋ jamaa to, fo moolu mennu ye a loŋ ko i keta moolu ti ka yaamaroo le ke. Muŋ kamma la? I ka yaamaroo ke moolu la ɲiŋ kamma la i ye sadaalu bondi, waraŋ i ye kuu ɲimmaa taamandi, waraŋ i ye kuu ɲimmaa taamandi moolu teema mennu ye a loŋ ko problemoo be i teema, ka taa wo problemoo ɲiŋ ka a baŋ wo musilimu fuloolu teema, waraŋ wo baadiŋ fuloolu teema. Moo wo moo niŋ i ye wo ke, i maŋ a ke feŋ feŋ diŋ kamma, bal i ye a ke le ɲiŋ kamma la puru Mansa Tallaa ɲaadaa ɲimma, i ye a la duɲoo soto, a ko فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Mansa Tallaa ko, n be joori baa, joori kendoo, n be wo le dii la i maariyo la. N baadiŋ musilimoolu, Wo joori kendoo meŋ ye a loŋ ko a be Ala bulu, n lafita wo le la baŋ, fo jooroo meŋ ye a loŋ ko jahannama, wo le mu wo ti, n lafita muŋ ne la? M bee ye a loŋ ne ko n lafita arijannoo le la. Wo joori kendoo meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye meŋ naati, m bee lafita wo le la. Woto ali ŋa wo siloo muta, ɲiŋ mu Alkuraanoo le ti meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye a jindi n kaŋ. Ala kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ye ɲiŋ banke, a ko hadiisoo to meŋ ye a loŋ ko Abu Dawud ye meŋ naati, a ye a bondi Abu Hurayrata bulu: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Moo meŋ diŋ liimaaniyaata Ala la subhanahu wa ta'ala, i liimaaniyaata laahira looluŋ, ka a fo ko luŋ labaŋo bi. الفحش والتفحش. Kuma jawu fo, aniŋ ka ɲoo yaamari kuma jawu fo la, aniŋ ka ɲoo encourage kuma jawu fo la. Niŋ moo ye kuma jawu fo, i be a encourage la wo la. Niŋ i ko i be a muta la, ite ko ali kana a muta. Niŋ i ko i be a punish la, ite ko ali kana a punish. Ɲiŋ mu jamaani labaŋ problemoo le ti, duniyaa labaŋo siita le. وقطيعة الرحم. Aniŋ ka baadiŋyaa kuntu. Wo be siyaariŋ ne n na duniyaa kono, surtout ɲiŋ politiki kuwo meŋ be keriŋ. Baadiŋolu teemoo tiɲaata ɲiŋ politiki fuuriŋo la kuwo la. Baadiŋolu bee kafuta ɲoŋ ma, i bee keta moo jawo ti, i bee keta jawo ti ɲoŋ ye. Moo meŋ diŋ lafita palaasoo la, a ye taa kaari bo le, ɲiŋ kamma la wo palaasoo a ye a soto. Niŋ a lafita meŋ, a bo le, a ye a fo ko kaari mu parti moo siifaa ɲiŋ ne ti, ɲiŋ be ɲiŋ parti doo le to. Baawo a ye a loŋ ne ko, niŋ a ye wo fo doroŋ, i be a bondi la jee, ɲiŋ kamma la i ye ate ki jee. Moo bee lafita meŋ na, puru ite ye taa ɲaato, i ye doo murundi kooma. M be moo kendoolu bondi la jee, moo kuruŋ be wolu naati la. Mennu fanaŋ be ɲaa, alhamdulillahi rabbil alamin, itelu fanaŋ i buka i miira. Meŋ diyaata, meŋ naata i tuloo kono doroŋ, i be wo le fo la. Kiilaa ko n ɲe sallallahu alayhi wa sallam, a ko: وتخوين الأمين وائتمان الخائن. Muŋ ne mu wo ti? Moo meŋ ye a loŋ ko moo kendoo lom, ŋa wo ke janfantuŋo ti. Moo meŋ ye a loŋ ko janfantuŋo lom, ŋa wo ke moo ti meŋ ye a loŋ ko moo tilindiŋo lom. Wo le be keriŋ n na duŋ, Allahu akbar. Kiilaa ye ɲiŋ kumoo fo sanji 1445 koolaa. Bii a be reflect kaŋ n na bankoo kaŋ jaŋ, n na Gambia jaŋ, aniŋ n na Afrika bee. Moo kendoolu bee, i ye wolu bee ke moo kuruŋolu ti. Moo kuruŋ, wolu le keta moo kendoolu ti. So ntelu be wo fo kaŋ ne de. Haa. والفحش ليس من صفات المؤمن. Kuma jawu fo, kuu kuruŋ kewo, a maŋ ke muuminoo dankutoo ti alhaala wo alhaala to. Kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko: إن الله يبغض الفاحش المتفحش. Mansa Tallaa tabaraka wa ta'ala, i lamoyi, ite meŋ ka ɲiŋ kuma siifaa fo, ite meŋ ŋa audio forumoo yele, ɲiŋ kamma la i be moolu neni la jee. Ɲiŋ kamma la ali ye moolu neni jee. Alitelu mennu ka ɲiŋ kuu siifaa ko fo, ali i lamoyi, kiilaa ye meŋ fo. A ko Mansa Tallaa tabaraka wa ta'ala, a ye moo koŋ meŋ ye a loŋ ko kuma jawu foolaa lom, aduŋ a ka moolu encourage ka kuma jawu fo, kuma jawu fo. Niŋ i ye a noo i la wo audio fonkoo ɲiŋ, a sorondi. Feŋ feŋ diŋ be fo la fo janniŋ alkiyaama luŋ, junuboo doroŋ ne be i maarii ye. Bari niŋ i ye a yele, ɲiŋ kamma la, moolu ye diinoo karaŋ jee, moolu ye Alkuraanoo karaŋ jee, moolu ye sunnoo karaŋ jee, moolu ye tawhiidoo karaŋ jee, a baraajoo be i ye fo janniŋ alkiyaama luŋ. M baadiŋ doo be siiriŋ jaŋ, a ye wo le ke. I be siyaariŋ, i ye audio fonkoolu yele, meŋ ye a loŋ ko audio forumoolu lom, ka diinoo la kuwo doroŋ naati jee, ka musilimiyaa la kuwo naati jee, ka sunnoo la kuwo naati jee, ka tawhiidoo la kuwo naati jee. Kuu wo kuu niŋ a be bendiŋ musilimiyaa la, a be bendiŋ diinoo to, i ka wolu le doroŋ ki jee. Ɲiŋ ne mu kuu ti ŋa meŋ loŋ, n lafita ɲiŋ ne la n na bankoo kaŋ. Bari ali kana forumoolu yele, ali ye moo naati, ali ye a bula jee, ali be i neni la. Neniri wo neniri keta jee, Mansa Tallaa be a safee la ila yawmi diin. Ɲiŋ waatoo kono, ŋa kutuboo doo moyi, ŋa a bo, nte le ye a ke jaŋ. A meeta, moo doo ye a taa, a ye a naati, a ye a bulandi forumoo doo kono. Doo le ye a kii n ɲe naŋ, a ko i la kutuboo fo ite le ɲiŋ kaŋ, n ko haa, ɲiŋ meeta le. Wo kuu siifaa, wo baraajoo bi taa ila yawmi diin. Bari niŋ a ye a tara ŋa neniroo le ke, yaa wayli, yaa wayli. Niŋ a ye a tara ŋa neniroo le ke, yankankatoo, wo mu masiiboo le ti ila yawmi diin. Wo junuboo wo be tara la i maarii kaŋ ne doroŋ, Ala maŋ tanka la wo ma. Hadiisoo le mu ɲiŋ ti meŋ ye a loŋ ko Ahmad le ye a fillaŋ, a ye a bondi Usama bin Zaid le bulu. M baadiŋ musilimoolu, muŋ ne be a tinna la hadamadiŋo, i be i kumandi la, i be i faŋ forcé la, ka kuma jawu fo, kuma jawoo, i ye wo ke? Kumoo meŋ ye a loŋ ko, niŋ a fota a bota i daa kono doroŋ, moo mundi ye a moyi, a maarii be a kuŋo jimindi la, muŋ kamma la maloo, musilimoolu bee be i kuŋo jimindi la, muŋ kamma la i ye maloo, i ye kumoo meŋ moyi. Moo doolu bi jee, i ka lafi le ɲiŋ kuma jawu fo, kuma jawu baa, i ye a funtindi, i ye a bondi i daalu kono, ɲiŋ kamma la moolu ye, i si a je ko moolu be bori la i maarii noolu la. Aduŋ kiilaa ye, sallallahu alaihi wasallam, a ye ɲiŋ dandarilaa wo kuu siifaa la, moolu la mennu ye a loŋ ko, moolu ka i bori moo siifaalu mennu ma. A ye muŋ ne fo n ye, alayhi salatu wassalam, a ko, sharru nnasi manzilatan yawma alqiyama. Moo meŋ ye a loŋ ko, ate le moo jawoo ti alkiyama luŋ, a la makaamoo jawuyaata alkiyama luŋ. Moo meŋ ye a loŋ ko a la makaamoo jawuyaata alkiyama luŋ moo bee ti, jumaa le mu wo ti? Man tarakahu nnasu ittiqa'a fuhshi. Moo meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋolu janfata a la, ɲiŋ kamma la i silanta a la kuma jawu foolu la, aniŋ a la kuu jawu foolu meŋ ye a loŋ ko a ka bo a daa kono. Ɲiŋ mu hadiisoo le ti meŋ ye a loŋ ko muttafaqun alayh. Ali i lamoyi, a ko, sharru nnas. Sharru nnas ɲiŋ, wo le moo jawoo bee jawumaa, meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ mu kuma le ti meŋ ye a loŋ ko kuma baa loŋ ɲiŋ ti. Muŋ ne ye a tinna, moo be nafaa soto la mu kuu le to, moo meŋ ye a loŋ ko, fama alladhi yastafiduhu sahibu hadha al-lisanu al-fahish. Moo meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ neŋ jawu baa, a be hadamadiŋo meŋ daa kono, wo maarii, a be muŋ ne nafaa soto la ɲiŋ kuma jawu baa la, waatoo meŋ na a be ɲiŋ kumoo ɲiŋ fo la? Aduŋ fanaŋ, muŋ ne be a tinna la wo maarii bi taa wo kuma jawu baa fo la? I ye a loŋ ko Mansa Tallaa be i ɲininkaa la a la. Ɲiŋ kamma la i ye moolu, i ye kuu diyandi moolu ye, i ye moo doolu niyo toorandi. Bari hani a maŋ ke wo le ti, hal yuridu an yubayyina linnas jur'atahu ala Allah aw khasasata nafsi. Fo a maarii lafita ɲiŋ ne la baŋ? Fatiyaa meŋ be a la, a ye wo yitandi Mansa Tallaa la subhanahu wa ta'ala. A ye fatiyaa Ala kaŋ, a ye a faŋ niyo jindi. Fo a maarii lafita wo le la baŋ? Mansa Tallaa ko kana kuu meŋ ke, ite ko hani. A ko i ye ko malaayikoolu bi jee, i be meŋ bee fo la, i be a safee la. I don't care. A maŋ ke, ate n kiliŋ te. Meŋ diyaata i be wo fo la. Hani de, i ɲanta keyaa la le de. Baawo meŋ be jee alkiyama luŋ, lookuŋ tambila ŋa a fo. Dondikoo meŋ ye a loŋ ko a be jee, wo jahannama dondikoo, ŋa a fo le, ŋa domandiŋ fo jee. Wo fiyo meŋ be bo la hadamadiŋolu bala, i ye naa i ye wo taa niŋ i ye wo ke n na baalu kono. 70% of duniyaa bankoo, 70% a bee mu baa le ti. Wo be loo la Mansa Tallaa ɲaatiliŋo la. A be kontiboo ke la hadamadiŋo bee teema. I ye kuma ɲimmaa fo, waraŋ i ye i dee. My friend, a maŋ ke sandiri ti. Niŋ i te kuma ɲimmaa fo noo la, i dee. إذا كان الكلام من ذهب، فإذا كان الكلام من فضة، فالسكوت من الذهب. Niŋ a ye a tara diyaamoo mu kodi foroo le ti, woto ka i dee, wo mu sanoo le ti. Wo sanoo, ali ŋa wo ɲiniŋ, ŋa kodi foroo ɲiŋ, ŋa wo fayi. N baadiŋ musilimoolu, a be kuwolu to meŋ ye a loŋ ko a ka boyi hadamadiŋolu, musilimoolu, hadamadiŋolu neŋo kaŋ. Moo jamaa le ka a ke, i ka wo kuwo ɲiŋ ka a muta kuu feemaa le ti, bari kuu loŋ meŋ ye a loŋ ko a kuwo jawuyaata. Muŋ ne mu wo ti? Wo lemu kuma jawu baa meŋ ye a loŋ ko a ka funti hadamadiŋolu bala, a ka funti hadamadiŋolu daa kono, a ka funti musilimoolu daa kono. Wo kuwo meŋ ye a loŋ ko a ka hadamadiŋolu la maloo, a ka wo le ŋorosi, a ye wo tiɲaa. A ye i la hayboo meŋ ye a loŋ ko i la prestige, a ka wo fanaŋ, a ka wo tiɲaa le, a ye wo destroy. Moo mondiŋ kana soŋ wo la. Saama moolu ye je, i ye i coodi kaari mu ɲiŋ ne ti, kuma la meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke kuma bete ti. I ye i diŋolu coodi kaari mu ɲiŋ ne ti, kuma la meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Kaari mu bitaŋ maa loŋ ɲiŋ ti, bari a la wo bitaŋ maa ɲiŋ, a maŋ kuma, a buka kuma fo meŋ ye a loŋ ko kuma kendoo loŋ. Waraŋ a ka kumoolu le fo meŋ ye a loŋ ko kuma kuruŋolu loŋ. Ali ŋa maloo ɲiniŋ. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Moo mondiŋ liimaaniyaata Ala la aniŋ laakira looluŋ, i ye kuma kendoo fo, waraŋ i ye i dee. Niŋ ŋa a loŋ ko nte diyaamu, nte n dee noo la fereŋ, fereŋ, fereŋ. Kumoo meŋ ye a loŋ ko a be saba la ka taa wo kuwo to, wo kuwo wo tu jee. Ali ŋa silaŋ Ala ɲaa. Ali ŋa a loŋ ka a fo ko, ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Hadamadiŋo be feŋ wo feŋ niŋ fo la, malaayikoolu be a safee la. Ite ɲinata a la ɲaa wo ɲaandiŋ, malaayikoolu wolu te ɲina la a la. A be tara la kitaaboo kono, kitaaboo meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa te ɲina la wo kitaaboo la. Malaayikoolu te ɲina la wo kitaaboo la. Wo kitaaboo waati wo waati niŋ i ye a naati, a la mewo te a tinna la Mansa Tallaa ɲinata a la, waraŋ a la mewo te a tinna la wo kitaaboo, wo kayitoo ɲiŋ i ye destroy. Laa wa kallaa. Wo ka tara kuta kutayaariŋ ne doroŋ. Hani kankaŋo faŋo buka laa wo kitaaboo ɲiŋ kaŋ. Woto ali ŋa silaŋ Ala ɲaa, ali ŋa a loŋ ka a fo ko Mansa Tallaa tabaaraka wa ta'ala a be n kontiboo la ɲiŋ kuwolu la. Bal, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye n hakkili bulandi a la. A ye a fo hadiisoo to meŋ ye a loŋ ko, ka a fo ko ɲiŋ kuu siifaa, aniŋ n na ɲiŋ daajika siifaa, a mu jamaani labaŋ kumoolu le ti, kuwolu le ti, wo le be keriŋ. Woto jamaani labaŋo ɲiŋ, wo le siita. Moo meŋ ye a loŋ ko keebaa mukallafoo loŋ, alifaa kendoo loŋ, moo bee ye i too loŋ, ite ka wuli i ye loo social media, i be moo kumandi la i toolu la, i be i neni la, i ye bankoo bee neni, i ye musilimoolu bee neni, innocent people minnu ye a loŋ ko i maŋ kuu fo, wo le be ke keŋ na bankoo kaŋ. Dindiŋolu, i si loo i ye alifaa kumandi i too la, i ye a neni neniri jawu baa la, moo buka feŋ fo jee. Niŋ i ye a muta, i ye a samba police, mansa la moolu ye taa i ye a bondi jee. Ɲiŋ ne mu masiiboo ti meŋ ye a loŋ ko a be n na bankoo kaŋ. Bari ɲiŋ te kayira naati la n na bankoo kaŋ de. Wallahi a te kayira naati la. A be meŋ naati la, ali maŋ tanka la a ma, a be wo le doroŋ naati la wo bankoo kaŋ. Moo bee ye wo moyi ɲiŋ bankoo kaŋ, moo bee ka a moyi ɲiŋ bankoo kaŋ, bari moo buka soŋ ka ɲiŋ kuma siifaa fo. Niŋ moo ye kuu ke meŋ ye a loŋ ko moo kuruŋ loŋ, moolu buka soŋ wo maarii, wo moo siifaalu, i buka soŋ na ka wolu muta ka i soroŋ. N bee ye a je n na bankoo kaŋ meŋ be taama kaŋ, moo faa le be jaŋ, waraŋ armed robber le wulita n na bankoo kaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko be n na bankoo la, banku diŋolu la feŋolu suuɲaa la, waraŋ doolu ye taa loo banque ɲaatiloo la, niŋ moo bota naŋ banque, i niŋ i la naafuloo i bi taa kaŋ doroŋ, i ye bula i nooma. Ɲiŋ ne be n na bankoo kaŋ, ali ŋa a fo, niŋ n maŋ a fo, wallahi, Mansa Tallaa be n bee ɲininkaa la ɲiŋ kuwo la. Ali ŋa silaŋ Ala ɲaa. Moolu mennu ka loo kutuboo to, i be kutuboo ke la, ali silaŋ Ala ɲaa. Ali ŋa tooɲaa fo, ɲiŋ problème siifaa be n na bankoo kaŋ, i maŋ wo fo, i ka taa loo i be a fo la moolu ye ko i ɲanta sali la farila sali luuloo, salifanaa siiɲaa naani, alansaroo naani, fitiroo saba, subaa saba, moo bee ye wo loŋ ne. My friend, تكلم عن الواقع وتعايشوا على متطلبات العصر الذي تعيشونه وتتفاعلون معه. Problemoo meŋ be n kunna, ali ŋa wo bondi. Moo bee ye a loŋ ne ko salifanaa mu rakiyaa naani le ti. Alansaroo mu rakiyaa naani le ti. Fitiroo mu saba le ti. Subaa mu fula fula le ti. Saafoo mu, bee ye wo loŋ ne. Bari problemoo meŋ ye a loŋ ko n be wo kono saayiŋ saayiŋ, ali ŋa wo address baŋ. Baawo ŋa a loŋ ne ko Alkuraanoo biriŋ cuk fo bii, moo bee be wo fo kaŋ. Bari problemoo meŋ n be meŋ kono saayiŋ, ali ŋa wo address, i si a je ko n na bankoo si muru noo a noo to. Niŋ a muruta wo noo to, wo le be kayiroo naati la. Wo kayiroo niŋ a maŋ sabati, bankoo te taa noo ɲaato. Karaŋo te ke noo la a ɲaama. Kuwolu te ke noo la a ɲaama meŋ ɲanta ke la. Niŋ i ye a je ntelu be ɲiŋ fo la, niŋ a diyaata meŋ ye, i ye n kumandi, tag me as much as you can. Kumandi meŋ na, too meŋ diyaata i ye n kumandi a la. Bari nte niŋ Mansa Tallaa teema subhanahu wa ta'ala, n be wo le daali. Nte maŋ moo ɲaa kono juubee. N maŋ moo ɲininkaa niŋ i si n na kuma ɲiŋ maa fo. N maŋ moo ɲaa juubee meŋ ye a loŋ ko n lafita i ye. I don't want that. Nte lafita meŋ na, رضا الله سبحانه وتعالى. Niŋ Mansa Tallaa duɲata n ma, alhamdulillahi rabbil alamin. Nte lafita wo le la. Duniyaa bee ye kamfaŋ kamma, maadaama n niŋ Mansa Tallaa loŋ, فأنا مع رب يحميني إن شاء الله. N baadiŋ musilimoolu, Kiilaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hadiisoo naata meŋ ye a loŋ ko At-Tabarani ye hadiisoo meŋ funtindi fil Awsat. Anas wo le ye hadiisoo ɲiŋ funtindi. A ko من أشراط الساعة الفحش والتفحش وقطيعة الرحم وتخوين الأمين وائتمان الخائن. Ɲiŋ mu masiiboo le ti. Wo le be ke kaŋ na duniyaa kono bii. Hadiisoo meŋ ye a loŋ ko Anas ye a naati في صحيح الجامع, a ko a be jamaani labaŋo la, alkiyaama looluŋ, alkiyaama duniyaa wuloo, a la sartoolu to, wo le mu ɲiŋ ti ko, wo baa wo fiyo siijulu kiliŋ ye a taa, i ye a bo baa kono, a be baa bee tiɲaa la, duniyaa bee jiyo, a be a bee tiɲaa la. I ye taa wo jiyo taa, i be i mindi la a la. Muŋ kamma la? Puru i ye moo doo pliisentindi, i ye moo doo kontaanindi, ite faŋo ye duŋ jahannama kono. Toolee te keriŋ duniyaa kono, miŋ na tooleeyaa siyaata wo kuwo ti. A keta kaba kuwo ti, kuma jawoo, a ye ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko, siloo lom, moolu be tiitari la meŋ na. Moolu be tiitari la meŋ na, i be tiika tiika la meŋ na. Bari n si kuma kiliŋ fo, والذين يفتحون الحسابات التواصلية، التواصل الاجتماعي, moolu mennu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ groupoolu yele, i be moolu neni la jee, ali silaŋ Ala ɲaa, ali si a loŋ ka a fo ko, alitelu mu musilimi diŋolu le ti, alitelu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko musilimoolu le ye ali wuluu. Ali be bankoo meŋ kaŋ, musilimi bankoo loŋ. Ali mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko musilimoolu le ye ali wuluu, wolu le ye ali kulli. Musilimoolu ye too, wolu ye wo le landi ali kuŋo kaŋ. Alitelu maŋ ke moolu ti mennu ye a loŋ ko ali ɲanta wo ke la. بل للأسف، Unfortunately, meŋ ka ɲiŋ kuwo bee ke, i jamaa baa, a bee mu musilimoolu le ti, musilim toolu le be i maarinoolu kaŋ. Tooɲimmaa, wolu le be wo maarinoolu kaŋ. Bari moolu minnu ye a loŋ ko, n ko wolu mu ɲiŋ doolu le ti, i maŋ ke musilimoolu ti, m buka wolu maakaŋo moyi. Muŋ ne ye wo saabu? Fo wolu le la kuluuɲaa siyaa beteyaata ntelu ti baŋ? Kiilaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mansa Tallaa ko a ye ko, وإنك لعلى خلق عظيم. هذا الخلق الذي وجدناه من نبينا محمد هو الخلق الذي نريده لأنفسنا. Wo kulukuwo, wo daajikoo meŋ ye a loŋ ko Mansa Tallaa ye kiilaa mankutu meŋ na, ntelu fanaŋ lafita wo daajikoo kiliŋo le la ntelu faŋolu to. Kiilaa Muhammad naa Aisata ko, كان خلقه القرآن. A daajikoo keta Alkuraanoo le ti. Luŋ wo luŋ m be Alkuraanoo karaŋ na, m be Alkuraanoo moyi la, m be lamoyi la kaseetoolu la, m be lamoyi la videolu la, m be lamoyi la teleelu la, m be lamoyi la ɲiŋ kuwo bee a taata mintoo le. Niŋ a dunta jaŋ a ye funti jaŋ. Niŋ i ko moolu ye ko Alkuraana kuwo, i ko moolu ye ko diina kuwo, i ko moolu ye ko musilim kuwo, moo buka lafi ka duŋ wo kuwo to. Bari niŋ i ko moolu ye ko jee denkilaalaa le bi naa, fo ST loŋ baŋ, fo SB loŋ baŋ, fo MB loŋ baŋ, m maŋ a loŋ i ka i kumandi ɲaameŋ. I ye kumandi. Ɲiŋ misikolu minnu ye a loŋ ko, Lucky Dube ye a fo moo jamaa ye wo tanka. Bob Marley la misikoo moo jamaa ye wo tanka. Kunuŋ m bi taa kaŋ saatoo kono, m bi taa kaŋ Serekunda, n dunta motoo kono. Driver, a ye Bob Marley la misikoo le yele. Bob Marley be a fo kaŋ ɲaameŋ, a fanaŋ be a fo kaŋ, i si a miira fo Bob Marley loŋ. Niŋ i ko i ye ko, Alkuraanoo karaŋ hani suuroo Fatiha, a te a karaŋ noo la a ɲaama. الله أكبر. استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. Seetaanoo naata a ye moolu bee marasa, a ye i ɲinandi Ala la kuwo la. Ɲiŋ misikoo doroŋ. An-Nawawi, Imaamu Nawawi, rahimahullah, a ko, niŋ moo ye a loŋ meŋ be misikoo la kuwo to, niŋ misikoo be play la, kuu meŋ ka taama wo dulaa to, Ala ye basiira dii moo la, moo ɲaa yele, hadamadiŋo ɲaa yele, masiiboo meŋ ka ke wo misiki kuwo to, dulaa to, a ko لخر صعقا. I maarii be boyi la le i ye ketu. Misikoo be play la, kuu meŋ ka ke jee, ntelu hadamadiŋo ɲaa maŋ tara meŋ na, niŋ hadamadiŋo ye wo je meŋ ka ke wo dulaa to, seetaanoolu niŋ ɲiŋ kuu kuruŋolu be kuu meŋ ke la jee, niŋ i ye a je, wallahi i be boyi la le i ye ketu. Woto ali ŋa misikoo tu jee. Ali ŋa Alkuraanoo taa ŋa a faliŋ wo la. Ŋa a faliŋ anasiidoolu la. Ŋa a faliŋ kawandoolu la. Ŋa a faliŋ diina kuwolu la. Ŋa a faliŋ kalo, niŋ ŋa kumandiroo ke, hani kumandiroo i ko ali ŋa naa karaŋ diinoo la kuwo la. Moolu buka naa. Ɲiŋ ne mu problemoo ti. It's a very big problem. Niŋ i ko n ye ko ali ŋa naa sii ŋa Alkuraanoo karaŋ, wallahi moolu buka taa. Moolu buka lafi. Muŋ ne mu? Seetaanoo le be ali marasa kaŋ. Jaŋ faŋo ŋa kumandiroo ke, kunuŋ ne keta lookuŋ saboo ti, n ko musoolu, musoolu ali naa ŋa naa ali karandi diinoo la kuwo la. Musoolu buka naa. Ŋa fondinkewolu le foro kata ɲiŋ jaameo kono, n ko ali naa ŋa naa karaŋ. Ŋa diinoo la kuwo karaŋ. Ŋa fikihu la kuwo karaŋ, ŋa ɲoo karandi. Moolu buka naa. Bari alhamdulillahi rabbil alamin. Baadeŋ baa, Alamaa Mansa Tallaa ye a joriɲaa ɲimmaa la, a la misiroo to, ŋa kitaabu saba baŋ, kitaabu fula be sabaɲaŋo le kono. Ŋa Al Akhdari da baŋ, ŋa Ashmawi, Al Ashmawiya ŋa wo baŋ, saayiŋ m be Muqaddimatul Izziya, m be wo le kono. M be Ala daani la fondinkewolu mennu ye a loŋ ko i ka a maabee jee, fo Ala si a londoo daani n niŋ i bee. Mennu fanaŋ maŋ a ke, fo Ala si m bee ke moolu ti mennu ye a loŋ ko m be n dankuŋ na wo kumandiroo. Seetaanoo le be ali marasa kaŋ de. Ali ŋa silaŋ Ala ɲaa. Wallahi, niŋ m maŋ silaŋ Ala ɲaa, a masiiboo ɲiŋ, semboo be wara la baake le. M baadiŋ musilimoolu, n na community meŋ ye a loŋ ko Gambia community loŋ, ntelu maŋ ɲiŋ laada jawolu loŋ, ntelu mu musilimu diŋolu le ti, ntelu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko maloo le be n to, ntelu mu moolu le ti mennu ye a loŋ ko musilimoolu le ye n wuluu, wolu le ye n kuluu, n kana n na alifaalu wolu tookuyaa, n na alifaalu ye meŋ ke, i ye a ke le. I ye n kuluu kuluuri ɲaa ɲimmaa la, ntelu le be n na kuulonbaliyaa la, ntelu le be n na malubaliyaa la, ntelu le be n na nonsensiyaa la, bari alifaalu wolu too ɲanta diyaa la le, baawo i ye n kuluu kuluuri ɲaa ɲimmaa la, i ye kayiroo bee ke, i ye katoo bee ke ɲiŋ kamma la, ŋa muta, ŋa bula musilimiyaa diinoo nooma. I ye i bandi fo n na moo foloolu maŋ soŋ ka i dundi tubaabu karambuŋo to, puru i ye i dundi muŋ kamma la, ka musilimiyaa ka a karaŋ, ka diinoo ɲiŋ ka a loŋ, i ye wo le ke n ye, i ye wo le ke n ye. Bari ntelu naata kotenke, n keta kuluubaloolu ti, n keta moo fuuriŋolu ti, n keta moo nonsensiriŋolu ti, n ko, n be wo alifaa kendoolu too tiɲaa la, wolu too te tiɲaa la jaŋ de. Baawo muŋ ne mu, Mansa Tallaa subhanahu wa taala wo le ye wolu toolu dadaa. Niŋ moo wo moo niŋ be kuu meŋ na, i maarii be a ke kaŋ ite faŋo le kundiŋo ye. waraŋ i la kuulombaliyaa kuwo, i be a ke kaŋ wo le ye. Bari i maŋ wo alifaalu too tiɲaa de. N be muŋ ne fo la wo alifaalu ye? رحمكم الله وغفر لكم ذنوبكم وأدخلكم فسيح جنانه، إنا لله وإنا إليه راجعون. Ntelu niŋ wolu taata daameŋ, ntelu bee be taa la wo dulaa le to. Ala maŋ i daameŋ maa, i be daameŋ, Ala maŋ jee kallankeeyaa la i ma. Kaŋ ntelu fanaŋ niŋ n bulata i nooma luŋ wo luŋ, Ala maŋ jee kallankeeyaa la ntelu fanaŋ ma. فاتقوا الله واستعدوا ليوم تحاسبون فيه عن كل فعل أو قول. Ali silaŋ Mansa Tallaa ɲaa. Ali ye paree luŋo la, luŋo meŋ ye a loŋ ko i be ali konti boo la kuu wo kuu la, ali ye meŋ fo, waraŋ ali ye meŋ baara. Mansoo ɲaatiliŋo la meŋ ye a loŋ ko kiiti kuntulaa loŋ, meŋ ye a loŋ ko a buka moo tooɲeŋ. Wo dulaa kiiti kuntulaa meŋ ye a loŋ ko a ka kiiti kuntoo ke, wo le mu Mansa Tallaa ti, Rabbul Alamin. Ate le mu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko a buka moo tooɲeŋ. N be Ala daani la falasin somantaa beŋo la. Ŋa n na katoo bee ke, ŋa Ala daani waati wo waati, ntelu faŋolu ye aniŋ n na dimbaalu falasi ɲiŋ somantaa beŋo la. A ye n so hayiroo la, a ye n so tankoo la, a ye n so suturoo la, a ye n so mantaa beŋo la, a ye n so junubu kafaroo la, a ye n na kuwolu bee sooneyandi n ye. N silanta feŋ feŋ diŋ na n na baluwo kono, Ala Mansa Tallaa ye n tanka a ma. N lafita kuu wo kuu to hayiroo to, ntelu faŋolu ye aniŋ n na dimbaalu, Ala Mansa Tallaa ye n maakoyi wo la. اللهم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. يا رب العرش العظيم، يا رب العرش العظيم، يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم كن معنا لا علينا، واشفق علينا وتب علينا، وارحمنا أنت مولانا. لا إله إلا أنت العزيز الحكيم. لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. يا من أمرتنا بدعائك ووعدتنا بالإجابة، فدعوناك فاستجب دعوتنا. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الكد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله. Baadiŋolu, n be a fo la ali bee ye ko Alamaa tiloo toodiyaa la.